Joto chini channel no naiwi tongnai takhuk bukhuk songni thani kha kaham rwui tini ni video no hahai no chenglai phisinai. Hinkhe nirok bahai tongbai, nirok jotono kaham kwrwng de tongbai, comment rok khlaiwi sahabai di, chwng kono mwtai kaham kwrwng no tonglaio jotono. Sema hinkhe no wathwi miya no achar khlaiwi romani ba taklai hinkhe wanal miya no achar khlaiwi rophisinai he wanal miya achar khlaimani. Khe bono nirok yaphang simi paithak jora kwrwngwi naiwi tongdi tei kaham khe sawi roi rojak phunuk rojak tongo video o. Nirok bono naiwi khai chanai hinkhe tak miya mathok tongmani jora o jani ja je chawani bangwi thatiwi narwkma miya achar swnawi. Hinkhe omo wanal miya aswk bisi 50 taka ma rw. Bolong rok pairwk pairwk thung digi rubber bagan mansing hwnkhe ba miya rok ma thokya wngri wngri. Muikhuk bai paiha, hinkhe bosokno hinkhe achar khlaiya, omo juda khe songwi chanai. Khe tak semani sai helemani rok bo haino juda khe hele laisinai. Sema hinkhe hai helewi ruk bai pai jero glass bai hai khe glass bukhuk batla bai thu ta. Taklai hinkhe hele, hele rwsinai hai khe. Size hinkhe no jani ja je ojong ojak mani khe hele di. Baksa kotor kotor chajaknai khe teisa kotor khe hele mano, ang khe bwsa bwsa khe chajak mano ba kisa bwsa bwsa khe hele laha do. Dei miya hele bai paiha he. Miya rok ha. Miya rukjak, kaham khe mo ha. Tak bono je bwtwi sema sak sewi. Ahai nirok bai malai lai phisinai do. Le thung satungo mosla rok fry tongo. Moso bo haino tabok miya no fry rwlai sinai. Satung kahama. Satung kutung tong, samaya tak bo haphano bophoro watwi rok de phai paina, tak sak le satung kaham wng tongo. Obo wanal miya sing khe ba kormo ma sing tong se. Naithok khe. Patla khe roi rw hang khe daiti rasi si wngnai tei aphuru. Oro methi, gulmoris, methi bai gulmoris hinkhe no bohok rok hamya khlaiya hin hwnjago, hani bagwi methi kisa, gulmoris kisa kwbang le ta rwdi do. Gulmoris bo pharwi riyok rwo, methi bo kha rwo, khe bono kisa kisa rwdi. Hinkhe le hoiro bwchlwi tongo, jira chikon chikon jat, jira kotor kotor jat, misti jira rok bo hwnbaio, guamuri rok bo hwnbaio, aswk khe yogwi tongo. Hinkhe aswk kwtwi yogani nangya, thep thap thep thap khe persai tongmani ha. Khe tak moso bo yogwi najak, moso omo khe tak sukhurui nagrana. Karai tung tong ha. Achar rogo hwnkhe no jephru phano hoiro ni thok no rwbai di. Juda thok ya, hoiro thok hwnkhe sako. Thok chai tong ha. Le 50 taka ni miya aswk kisa sing paijao. Song, achar wngkhe jera phano kisa song kwbang kuk khe rwna nango. Moso hwnkhe o mosla rok ului namani no hwnkhe kari twi roi rwnai. Omo vinegar omono rwla hwnkhe aswk miya rok bo kaham khe phana thai yogo hwnkhe kisa khwichu subo wngkha ta haya wngya khe narwkma hwnkhe kwbang roi yogo aswk bang thaya roi rwba. Water, vinegar, song, thok. Lojak wng tongha. Teisa tongkhe mosla rok moso rok rwui karisinai. Tak rwlaisinai moso yokjak. Mosla yogwi pherejak. Le bahai rok kwthajak khe thok thok wng tongha miya achar. Mon tabok chang rwui botol bainai jat manwi o dai narwgo hwnkhe kaham ang hor mwthagwi rwsinai. Tak bono bainai jat botol o dai ma narwk sinai. Tak botol o dasinai do. Miya achar omo chang ha, kaham khe chang rwui dawani nango do. Khe plastic ni botol o hwnkhe kisa bahai rok juda wngwi thango hwnkhe jepha achar no omo hai bainai jat botol o dan nango. Mosori yoksa sa wngnai ha. Bwswk thok thogo nai khe. Hai yago yak swrapung swrapung se wng tong ya de yak modu guna. Jephano sungpha si. Hai thogo thogo hwnmang si nung le jephano sungpha si nini yak no lal thokjak rong songbai. 10 taka ni miya achar. Horlicks bwsa tete dibba bai aswk jaka. Jepha achar no khlai la hwnkhe hoironi thok chakugo. Nirok nai nai khe, sema miya achar khlai rw mani no bo nai bo hai khe bo khai cha mano, omo hai khe bo khai cha mano. Nirok je gothok jak twi nirok je muchuk twi khe cha mano ta. Je moso cha manai rok khe tabo moso chikon ma thok tongo, moso chikon rok bo oro bolwi mix khai rwi rw mano. Hwnkhe chaphuru hwnkhe moso chikon asta rojak, kisa kisa kwcharo phikogwi rwi rwdi mosla rok hanai jak. Khe bo bo miya achar ni loge loge moso bilati bo warwi chamang ha. Hwnkhe omono miya achar no luti yarwng kwrwi te, luti yarwng no swkang kisa khe rugwi nawi, mothaya khe kisa rugwi nawi, luti yarwng ser rogo bo omono rowi ser cha hwnkhe phalai thok. Nini miya achar khlaimani video no nirok yaphang simi paithak jora ano loge rwui ang bai baksa kwrwngwi nai tongmani bagwi hahai paiphlaiya khani hamjakmung tei khulumung jotono no ma rwo. Tak chubamani sai teibo kwbang kwbang chini channel no chubaui chwng bai kwrwngwi tongbaidi. Omo aswk kok sabaino tinini miya achar khlaimani video. Ano mane aswk jora kheno mwthak lai sinai bwskangni sal rok hahai nok bai daiti daiti malai lai phinai.